baka masalah gerinda gerbang hutan arem dirinde masuk durante ngaruh pintu kawanku memikir kandar sengaruh gade kabutku pamandapa bergerak pintu baka pantat sanoni kita di aku selalu kebinari di sana tuh ingin diri ibaratku agimatan te pagagimatan magan di magitan oleh kumarundugi upama kapamasan siapa masa serwati mana balagas adi disadari re anderinde ada kamu masalah gerakap memuraga damra pagagi mata minawa tu garimu dapat tantu pikir aku dapat takkan damra pagi kamar anderinde natawanku memikir madi bagaki maluan sadina wadangka mbaka sulayaga tatali kesudagam sugaraku mamasak sakawanan lambe andirine ajan sang subaga sedikan nama uraga yamalaki adiro yamalaki atindak damar pagagi mateng kalau aku sahabat rasa aku pagagi mateng kado sanirami pagong utu sabakani damar pamasang kusir agan di magitan yaku pagi lemu aku salipag yaku pagamarangan adan didinle kato sani numatan mangkesapan talo kami kikiladeng ke adan didinle ada kadang pepanggo nana manawata tumalega pepanggawan sarindra kanggare kani nasa otengga adam derene pula awalagi kako gadunang kakatuntaya yakung kabumatundo Sukinalangek sepupur pepelanya nataman kiri mena isma di semina dalam mampu gede matu ina kaya tamana tinggalkan nasari sare nang kapasi sambor masare suka sari katogane sabulawal ngekaran sasinti bintara panangitan saman papirutni mata mana mata nain sikaputni mocang kama bimbara kunangka nani atai paya satao nama korea kusawale kilaki kuki na isake manobang lagi nak kali menge mama kita regan na bana kam bola mega aku yang usamare nai laki kukira mata aku na sakit adam pagako sandiri lebarata kumanam kaya asa panian sisa kawan sekasanda tuare jaka puji singma kan yamanan ngada sasutalo sukade gagan yamanan mimpi sudah gande katigan jaka puji singma kada manga redo kabataran tawan kalau gimagan isa tutur bataran tawan kalau gimagan isa katigan
ada tembu aku kembali ke sambur dengan surga dede ini ramatikan pakama pandindu sambat ketiku bagara aran dede lagi nasi pagi cengka satindaga dede imaya disuti sadaran dadi pemada tembu pundan di jambang aran dede rabu malam sama ini lagi kaya itu mata sangat sayang tembu udah minta ke surat kalan rumah keloga aran dede di pasar ini kaya di makaran itu maka saya dede sanggur maka takut dengan dindingan upah maka ilamu saya gantung maka binar mati kareng ke rumahku maka takut ingkari kamatika kabayukan kusukar sakadula tangga itu sakadarum hari tatung dede kabayukan kusukar sama jabat kakak itu samulu kadang gitar mani bapak jauh lah nakadunggo man sa nito kaya ako ito mga inidiwati bayar sa utang ay nasi luni hello pasok na ito mau harapan tinggi sarang apa dego yan ay upa
Tama magkapita to niya o bengguan to. Susu kuliah to rumah. Nung makapanti to betul. Sikiran mahal ko. Niya ba ipatira ko na niya ba so basa ni Biko may pandepo. Kanata tama na. Sapu sakalang laguna kaya tergelapaka apa gilid na atau pa akan nila buwa o tilando ana ada sakapai rai maganding sa kandoma ada kangatundon abang kata nakisegao oyaga uyaga salana abang ayuna nasandetaman yamadina wana saletaka anomi ito nanangin ako ngomong oni sampili kailangan kemana masih inoku dan sama nama anpil luki gaya kenada naga aku lana nilintai andalam banana pagatik asal lagi nawa gandian keninya na umang kuapa kaya kenani sarinda unang kang angay ngang pada pegang hati walo nilito naka arande mana na umang ko pangasili nilandawa surata na upan pengace inaputan ni karido unang pikiran silung sapa agalatan ka umambuan siya ang mapimpil na mga kadana sagadharina analumidusang lapikil ko sa kapanigo omaninan ka apyan daw kukisan ni antanana katigaan sansarang apa andiri doon kakatigi minggu nang awasi kadi tantusan dalam kuwan niletari ingi kulo na katoni imbag siguna akadamang tasang pikiran ili ay sangala adanin dan ka umambuna asyam mga pimpila saratan nama nakapasimpani nama amarisan sa tatawa apagahulugan sa panguling pagkaya na igaltapani tinindagan na inugo umiginawa adidingan nanding mabukama ariwang naganapitangka aduna pembuku uladala kamu na ramasalag kadiko mana asambang ganani sindira alalagan kakatawag gempa nasalarira kiparamata anna
aing adana kumara anak banguna anak ulan diga anak dalam andigano omada kerani inanggan segala api nagung seumpusan kadari say inuban sanang pinagi isang isana ano sigay na alatabat siya sa baka maulang lang ni kapitan adagatunin siya undo sa kagawadi na pitogani ang mayitan na kagina akawamitod na dadanama gaya tiga kaya kudelen ba arondo ganani bariba ani hirang kuwa kama kama gaya nindan sadi kubanga angal asipu di nande mabeko mamutakwa kamata kusgaga sana ngari kusgaga ba nito kita pila ina sakya mata ko manota mga buhok ko po sa microphone po kapil si patike babaya so panguran di ganidan andi gani lobosan sanya ba payingada ni manasi dato siting nandanya pamba pitalukon sama nama dalam soga ini pamasang kekayaan kupan nani kapunggi nawinai asal di katarda pagotau sandulonan gandian keninya kau mampu siapa pimpinna di guna tau tamanu saka pelangi canina sa letari ini kolon kanaki nego sama pian naku nama kambali na panutulana kunin sana kwanina katigan sakinala kola konin ka ini balatani mo sabutara mga kadan sangat ada nama ita tutol nama tanda yani kon sayani nani takatiga nera kana takipagaya na imaya nira soti na di kumuna kangana ta ka dina ngaya arira nere makuna kasangalungan nani kapengi nawinyan naitsakani mamutakona neno upama kalaim beken nani bahasa penal sangagaga nena into matangari mako nani lola bikun beken sa isa dan ibetone napariani manggulu naming kaya kagatamana saki sukang ganatan nanakambayo ka nakunin sana wagakirida suawa ka panting na datamalaw nanirendaw pikiranin napigama kaulala
pagawan nakabahan sirata kenggenan saban tengah kapi ilanin na endo mabok subuhan na pamanuri mangkana kanya pamapitalo ko nakilokong sa pagkaletan ipagalong anak ko sa petara Indoan ko nanapakin gagang kalabikan uwi ko mamuta ko sa kunan to close fight di ka mo yung mura pambola ginawan ng kahit at tarawa inugong ko sa mamba sa ladanan ko hindi ka katipapatay ang karamatan ko sa dalang madamang sa ginawa inugong ko kirikan hindi naganda sa dulo na naandong mambuso panal upang ayang katindil sa pantagagisa ko na hindi katan ko patsari sa maya sa lakiyan niya kaibalat ka palaw gawe ko sa mata hindi nga inal hindi mahuga pantunan ko nanda ka pang palaw sa kari ka palaw gawe ka masipat ang kari na dasila tuwari dalan sikaw kumarating ka antudan sa lampatan mikaw ita sa kapal mikaw mo sa nakaw kanadan naladang ka ando mambuso panala masulit kong matikani kagamot pan sa kapal ginawag kong mabikan papatayan na makapantagasan ng beki isa katindang-indang hindi mo nakapulawan ang kadinin ang gaya lilay mahal na magkasaling bini ginawan ng kabeka sa salako panadato hitay na na magkumpul sa isa katindag-idal kapinda-pinda kanotaw yan na panggiginawa na di pangganggan sa gago na pupandala sa gago na pupani sa riringi kaasaya kalundangan kamuda na ginawa ugerin papatayan yan na malino sa dalating pubanya sa kuna ibalat ka pamili na pataman-tamang kabalik at sa samili ng kaguro katawa sulutan na pandayang masaya ka andirindi ugeri papatayan ay atangan at ikakan siya ka melundang man sa maya sa lakiyan nila katipasan ko rin lang ko gamo na pantunan ka na pangungunot ikadan kakagina sa kilamig kanakapanutulan ikanat sa paganay sampai unta sa kunan sa panalin ng kalibang pagkulang sunori at agalimukusan pandirindi karangga simpati kabay timpuan niya sa kuna pangamping-apila ko sa lataginawan ng kakasyakat ng bailaya apiangin ikalaga na pupanibon sa gagaw pupandala sa gagaw ni maya sa lakiyan niya kaninarin bumambing kanaganatanak kong kapon salita mambusan na naman na si Dato City apianin ng gulon silubong sa pagalatani pamakadalanin dari maya kinatuwari gini pasaribaran sa urti kamambekang kamagatos kamanmanda sa kandil undang nagani nga takre-takre pang kumani kandil undang nagani kagina pikilan ko mamahala kuri tanggo sa pagkaurigan na to ni magkambita da pamani sa rindo na kanggani kagina katawan ko dadan ko na para siniigan at sa ganatan sampai unsa sa kuna na sa kamang basibeka na pagina pasang kumani mati yung pungigani maisa ilang kuno sa kapagkalimot tamang kanani di kumatika naselo masaya ko sa paninindag kumambo sa erta indoan kuman ginawa ng karekan ang kasipati kamay at awalo bura ka sa namakasalatan niya pinsan wala taksulot at ako dandamang mako sa apas kubusal ka Pitang pinggo na muga ni pamantag ka na lalan Dako dandamang makaw apya kumantin ng gawa dahil tuki ginawa ang dinindi
kagatawan ko mambekan ibatara tawa bibani tamara sa malasay batara tawa bibani mukit sa masansara mayawa sa lakin nila na atyang igatamanara pacawa sa balang ko kasabab sa gagukusan Idang kaugatawan at tagawag ko na rito sana makasalanan niya Ako mo may pikiran iganatan ko pansaka Hindi yawe kamari kamangkando ko pangganatan Ibalatan halaga sa adang tiridayaga sa kapanggiginaw ito Nagaramang ka tayo Huwag kang mag-alix Alam ko may asawa ka na Inaamin ko may asawa na ina ko May panahon pa tayo para lumigaya sa buhay Huwag kang mag-alala kung magiging aking kapal iligayahin kita Kapag ang uwi ko pero Kaginasintanan ka Sakya garingan ka Ibalata pamilok Nadiakur makamilok Kaginasiliran ko Mabupagkundaraan Ikong kagundaraan Kaginaman sitayan Sani ba ipamatar Imang ginawa nami Ibalata na sungan Nalike magkatsungan na diri Nande Deng kapalon hindi magenggen ikaw magkena kulintang sa manguda kukilekan dan tapamangkawagin atau kawanal sandang ampan sa diri kangatun tayanawon manguda kukilekan ugeri papetayan dikirang kamatindag nagkanggaganatan kasya manguda kusareka malimban kamansang kaya takwa na tindag pizza na kumangoda walang bata sa pag-ibig diri nande tinga isa pa na malagalo kung asapa galayat pa na diku gaganggan gapaw na nagatsabap kabalo yak kayongin di ko magkauntawal ibang tagkaginawag kaumanisal kami nadali hindi nga palaw na alada bukulod kaayanin manahinan umanisal kami natantor ni kay una nagkan sa tulog sa landangang pinganatan diri nandande tingag ka naman mataginan manasida to si tingag nambosan itong wasin umangkubagayukan daparayukan kurun silubong sa pagatan kagawalo ya keungin dili tanto beundang kagapaman napatimba adandan kun sa gubay numaya sa kakianya bayan hinggang gula diningga panarima isan kun sa ikadua adidi nande mana natin yang gapangin nagabuan ka ara ka mangandam ka sa guna abila mo kun yo kada ka makisa brigada news nabi ke rumah kau tangan nak kapaya minatai Tanuran sukatigan tuntayan sukatayo kaunang buwe pagkalan tingkag kapulun tana sa maya kidatuwari kapamandapatan ka natanturan ikay ina na mga wata sa ingat tinalikudan ayaw ka mampanikila siya sa kadsabunalay ato kadsamikalay na alika na tusutun luga didang kang kaganatan ka na pupusa na agagaw ka na tuso sa gubay didang katalikuran ka na pupusa na imuudini hindi ka saki ba niya mambekan sulami yesurami apya ko palamigan sa ginawa ng kabekan ko gina ng mga wata damang pulamigan ko kasakilami ko tamo kagina sa kabe pamantayan andirinde kagina sa kitayan andirinde yakuro panggiginawan ibalata pamanay andirinde picaman pinanne saban-saban na rin ng kamawawata upang magkatibangan na mogat sa duwang utang ay limu ko kanirikan Nako
Kaya na marino sa daon na uwarang mo manlimon Rimo man sa kangari nga obe ka na natin magbiyak ibadan Tipo ba niya sa guna pasabot akong gabong kakagina sakit Kaya na minsan di takudahan Saya ko apitsenditan Inang gaganatakan Sana tala ingadakan Dahil apyayan ng mga gula Lugong sa pagulutan Ibalatan na pandi Mubi ko manasupan di Mapantagay pandala Adiriduan sa dalaman Kakagin na sakit ayan Awatangan ko manasaka Matagag ko manguda Pinandayo daya kuno ina na mga wata Kaya ka mapamikil Lugong asang pagulatan Kinanggawagan na tagwanto Sa kadina sa malulam Pinanutuman ako Inano mga wata Ayani siya tutuma Pagagaw kadatwari Puri-bari sa bangunan Ayakaw ang pahinatul Yan ang kamambantaya Ipagutaw asibikan Di ka magayaw-ayaw Di ka magalang-alang Ika pa man dapatan kalini Dahil Kaya kumauna talo Higila ka pa tumasa Di ko pagayaw-ayaw Di ko alang-alang Di ka pa man dapat kumasa Bago tawa sibikan Upamaya mangula Ipala ka pag-amala Makwa ko man suamal Lawantag ka ginawa ko Ayanin man na into Ipala ka nalago Masukat ko rumamo Hindi sa ilalag sa lantian Bago tawa sibikan Nanginisan sa langit Kamangan ay alin siya na talon Upama datuari Yan ang kamapagigil Nasugad na bayanin Ukabulala konan ka Ang mga konan kasuratan Ibagot ang masibikan Tiniduan sa dalam Katundugan ka sa tamuk Kaipang ka lumakaman Basta sibikang buhaday Di ba na tayo? Ganda kibantag Ganinin to Asa sa kakong mo Sayang Napamikir ka kumekan sa pinikira ka sa ligat Kagalunan niya topan sa magayang halaminan Apamandal pati kakun ni Maya Sara Kiya niya at kanambaw Galang-galang sa limonin sa taladang kang kakagino Sa kibekan na yakupan ginawan At yaku magtagamuli sa ikadatina Ikudan uli ko magpagaling sa kangudana Ginawa iman sa ginawa ng kawe Ibila sa uno Tanaw ni naman itagas Kama-kama mara sa tawa Kaya sa madaka Iayanilan na mga sandang Imuli ako Mga pitang At ako magkasalpangalit Sa bago tawa Sibekan Natamo pamikil ka din Lamig Kamasuli ko matikang ikang ganatana kong ka Kasinsa kang ganatana ko Namakudan na silimukan Napanduyaw Babamikil ko sa pagkuki Tulungan sa kalido na ginawa Sa kunansa Gago ko sa Bex I love you Anak ko mapapatay ang kalahati ako na sa nanam Kading kalahatan sa nanam Ni Maya kita tuwai Apatig-patig ang pangasaman sa gina Mga nangkal Di na mi mataya
Kanami kagilid ko malibutan. Sigo-sigo di ako na may siya, kamatayo ko balatin sa malibutan. Sigo-sigo. Kaya sa kasayawan ko si Tampi. Madali na matawag sa musaw. Kami pamumani sama sana panuri manganen ka idi kubunggari ngayana so inan nama ngawata o sakit magkabali syadan sagi nangawaku napamayong bikatagayan sa kendi puntong mga gatag nakndi bali suga tabantaka pikilan kang sa tipunan sa laguna kadineng kaman katawan napatubiran ako sa ginawa ng kagabikan naudidun mga sagalini kang gigina pagkwanya na niyalukan bekan kamasuya ko kagabikil na apyadagagonan kang na amaganto na sukal adyaku muli sa walay kamono tako sa galakang kaulian ko din sa kabikan. Ano ganyan na taliman? Apa ba? Ya ako pati naman ito. Kabitiana mga ukas ang ikas kami mami pag-uli sa babay. Di kay kumpat taliman na pagkatandong kaya sa teong ibo. Napakagura kay kumpat sa prama na sapi. May ngati ka ka, magagan ka ni teong ibo ko ta. Yari karo di ka makaga mapagkura sa prama. Naingat ka karaan kang kurang ko praman. Sa kesang biyo. Joke lang. Kakasaban sa banalin na lubong sa pagkalatan nadaway na makinaya ko nagulan na bata natanakapan na lubong sa pagkalatan hao na panon ako ng manudagan nalasandol na nusan sa ginawa ng ka pitasin akong kabot kasipate kurang ka ebalo a ebasong paya sa lakian niya naray na kumba mamotakan ya korum mambinggulan ipere ko sa laka lumbayan at tadaman tadami ka binyawa linggaram ang mudan niya ipanggang sa gagaw ipudi ka sa limo bago tawa siwikan ire ako sandan na mayaman ni kuruwa gago ko kan niwekan dapong buta dan kulon bilinang ka manawekan sangkar kuman luka madakal lataw pijan pero inasama madakal ibinuli lumayan umbayan at adaman bilinang ka manawekan sangkar kuman pagkarimilin ng ka sangkar kusay taharapan ng ka sangkar ko kalang ka na matuwa yang ka na burayuma pagkibo pa na so alok pulingi ka matuwa nangipuran nangipan pulingi ka matuwa pagkibo ba sulisan so alok barayuman kaduan merin ng ka sangkar kusay taharapan ng ka sangkar kuman kalang ka na mag-ingat bigitut puritin bigitut puritin kadelor merin ng ka milenong ka manawekan kasangkar ko kasangkar sawaga patuwa sawaga
kutukan na iku kapatan merin ka spaghetti pababa spaghetti pataas ya dan muli salangan merin ka manabekan ipagoju oju nah sabi ko naman sa'yo Bex, anong masasabi mo? Mahal mo na ba ako? Ay, manadaan na po na sa mate. Ay, hindi nang ka. Ikaw man nang ka. Ay, manasaki mo. Dan malang kaya tiga baki kinagin to manungi siya sa ginawa ni lundangan ako nitan kasama na lagaw kanami pagpapanili no alagi ginawa ko niya alundangan ako nitan sama na madalang sugay eto na ba kulihat baru mah ading nanti mimi terlamina naini akam ayada asyaku dembak kamana isengko nagan ingko den kaasarana sabuta Ayo ke masih lompat lah. Pagas may aki ka pamanti hari. Pagas sa bunda may kakuha ko. Hindi pagkaturo si kakateng. Tapi pwede raki siya karena. Salman, isa, hier mamagana. Opo, on, diyan tugas utos sa kakwaku. Lamig ko'y pog sa Palawan. Anong kayo magyari sa Palawan? Asa magkwaku?
Hati
sampai satu nukinan sama pakatulangra lagi papegan wakuin yani nama kuatalima saki gana pekadu akan yani umatalima bedaron tuganing panung sapya panto nang kubang urundang ang kusira mega nang gaganatan duniginanatan saware kasaki patsulamigan pune na pembarugi masih datu kapitan naki mayani sotegeng saki perundang maring kanyabe ini petika napat saluma perata sumi paru karuang unim pembarugi perundangan unim kasani nak kebaratan sapat saluma pulang panabatan awan diri ada selirang name eta nedang nanda kamu masala gadang kamu murga kading kamu tindaga tigana sai kadwa ka ayaku kasame sana sai kadwa nakna kumata mantung kamawaji tawa pantun kalana yung sama pantun makam bamasabati ayaku katundo lindo aku garing nuyangnya sekarang ko siasa kita gadaya napanari kurana kuna temui rabing asaku kaya aku kacumarikan diri anda kau masalah kadaka kumma mureger kading kamakwati lagi sana sai karwa kanambe kinabuakum namang iti sukarudan nang gagana tanaku nambe kinabuaku lamondan sukadalam napanare kurana diri ndaka masalah kading kakapa monotang ni itsam ya kunang kaka ayaku kasambi ni ipamelimpang aku sabukuri karendaman nakanaku kasamili natemiki siai kang kayaku kasumarigan natakna sogade nadamar marelo sara ya aku buka sahuai ni ipamelimpang aku sabukuri karendaman namulia aku sawaikan aku muri kesani amanah mangawata Kunil pembarung duki pinamata kuning kesanya abai diri napang tega pecaluma perlu besui palu bukan ubang anan didi pecaluma perlu besu panu batana uan tengah kuana oh anan apa di kembali gumpaga arang tak akabui pecaluma manapun lata sui palu bukan ubang pecaluma pembibi subanu tabal pakade tengah kuana do da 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 penggada tu anan didi pecaluma pembibi
ida aku sia-sia supalumpung aku ayo dengan aku marang doana dan biarkan mengajar anan didi pecalu mapelata ipalumpu kalu bangga apia bila pelata udah aku sia-sia supunde no maginda na ode dengan aku marang doana anan didi campurana kamangada ingkar makuatin di makoni kesaware daden nabi kilengka ingkar makuatin dede anan didi ibagi linga tuni sawata bagu ginmo kepuna sampang bangsa gede dengan kuara doana punta kapung masalu dudi lalu nangani sama semua panturi pakori kesaware sisa gemarat kadu pinanu tuman itu si ina si amane dusu tundu gitu yani mapua doya saki kuna galini anan dede saki mata lima uni dampung kundae pinanu tuman kudu papa katulang ngetung anan dede uni papa kundugi kimayani suti kisa apya pantunang kudu ngagana itu ni kinana tan saware kasindingan dede ngadi siadar muli saware anan didi siadar mulut sangat dihubungi asa puluhan dengan orang jaga kuro nama taku mapase sari bisarela nama kapango gagano sakana yuni pilika makamwa kuno mabo sakamuti kumbali kundiri ndaka masala kadaka rewada kading kakapangurutan isaki pagare sebaka ape katsuaranen ida dana pikiranen kasaki pikiranen napa kikira gendemuri bari barama muda kamandani tawagiwan na bulawani kantaro kaasakan dirundangan sang kumakabaratan ya bo menenggelana igelana mapi tanah kemala sumarudung nanda kemasalaga daka umarewada kamawatan manggula ima banding kalama ko bulala karosa isana ni ngare karayu sabi guriri Paula langadau ni mo tagan sawala kapya pantunang urut imo tergenung si ramega nakang pantunang urut ndaka masalaga daka umarewa daka dingka makwati daga sin salam imbayaku koga karaturu bangku lemimbe munot kadan kade degri mane kanani di kumatika nama doa sukunayakan na itagaki si pandi kanyapuan sukunayakan panodan si bantu na inana manawatan kagina saboteng idika kande rondangan idika kapangurutan ikaradu arungan sang kodang patak narikang odana kinawa kadyaku mato si mayong sadas sumagaragarungan ining kapangurutan yaku mato payong sadamu kita lang payong adining kayangan sadaragare
dading aku lalu nambin senang garatone ning aku gadunan asendom kusukar garu adem ponasi bantu herma makin besar sebab kawan ada kegadan sasin diminta berpanang ikan sagam kamabimbang kunung karya taipan ya kesata udara tukang karing ada suka wagan dengan kumaran katamang kiri bila asmang desa bila abya sukarang ene na pamakin gunane na bola walang ikadan kamabimbara kunang ka na damana abeni kuri kasake awe ore sare ane ganti akali akale bage nada mana ere kule kasake aveni kule sagadan nagago pusan nada mampre suratan kasake prisuratan sagadan aran hosan Nagaginan kamay tolun asagam nanuarne nadakap sising kemaan nadakap menang-menang nadadana dagan suhoye salah asam awagintan tadi tidak salah asam naduan ladunangkan nasangka makapandalang sama tamu samuyan nikahan aku susing sotamarang sasagadon kati parang naisem angin tumang ketekarang kakling sang besar gedang kalewasan kakelewang kesana iseng nangin tumati arang kaan kahawan asa pikir ading pagi nama baik beratau sokring sang besar igidaan naadi hidup harap karana ada irang kuna abayung beratau nasekarang iruane nakampayu bangku sega sakanulin suranto kadinang kaawidan kadini gara aketang aduan so walala angsi kadidenggang dari geban kaida baeda buto nakagena asam tengkaan kita ego ndayong ibu
Jambunan nama kamu Peter. Saki mo naman ti mana to sa binalata ng kasabitya. Tayan metro mamba.
asa apa agere tangen aku namanya ating guma sama hoda asat adolau nama masina apa tadem pedering ade di kedayan itu takam bari bandana dari do pasadala mol bangana petani de sakin awale gol akare bon sai maya kanne na sote gina samake gina awak wanne na de kasan nada atau arner nada kapung ben anabun ngadering ande digam ning nada kapung isi kemagad garedo pasadare miru asal apa akhirnya dan inu pasadare manai pangine etani de pasalu bangana ada konne nade de nai maya kanne na sote gina salu bangana ada konne nade aki neko manane sitira ka ambari kane isakwa pate du ki da raum min asin asa ya tum manana ya ne nage ege nawa salwa ala ada konne nade ko ma anda patam sabasaban sakikan Pagwanawan namata kuasa Apaan muda nama tagaku Umayirain sita kanda belasa Kandurun nanaya dan alam Aki adalah kanala pendeketan Nakang kamata paleta Kesana batu enatago ipangitaninde samagina wakoden nangina matika kokon tetamara sasagadan naupama katiparan dari dengan ding kaya makati par isra ko sagina wari dengan konane baron dogi sidaga de salulona nai palo mariani mola sagina wako karegon itu maku ko kolekre tasare jedan naupama kar wasana yadan kumakarawan isra ko kiradang kore ding kaya dalaknala garatan dosa dorane na sunamiri dosadar anamiri wadan kasagina wako karegon dari ding aya lakiara aya lakia pikiran nata ko sadoro nanagaran dagara kamandam takal kawakalat logo masa pagertan kaya dasagina wako namawata namagula ala udah kata manan dari ding kalawasana isa itamana sagaran kan loko pagatika loko pagatariman ikai ngasagari kidan kata ko sandonan kakalawasana
sa natago sa lolo nakatamo ya di sa indaw itamo ako laribon tamo ako mitamo natago sa lolo na sarata panangka kanabi pagapungan ko lumasa pagretan jago masino sifat di adan pagasalat kau natago sa lolo na dalam mabas katamalang akan nakapulo nati ko ginawa ko nilang ko naipasa ko sa ka dia sambaganano kung idalap panagalan ni atin dengan lapala bidagi na magkawang asuri masuk tayo magilena na po ka Kamawatra namanggulang lauda kata manani makunde dende ande dende adere dende dende lauda kata manane adampan makati pang tamara sasagadan adere dende kadadang gunakan unatam boko pinagalat adere dende ne tamara sasagadan kadeko pakiti para salako salagangko dende tambok nilang katane kering sasaligidan dari dende kadeko pakila basang kado pamokal basang kadipun lagi saguna dari dende nakabe kalangi natasan dulunan dari dende kala kasakang kare salom baladan ka omi aku masino aku mapamula langara tago sampulunan kadam magogade adam magosorotan kenau si pagidan dari dende nai pasaku salakai aku masino si patra tago sampulunan ade akan mangoda de ginawa kulinaku dari dende di kuing kaya dari laku ilang na sambayang ikal labasan naisa dari dende ni tamul kasagaran di kuing bangde dari dende di kumalam mati kalau kumasa pagaratan kering sasari kita labasan naisa dende kita ya pembawa wah ingat sekarang ke apya ke mamano tapi magaga ko sa mayuk isong ko sa Peru taya ya papa rupa makasya rupa nasya rupa
bata ya. Buku kasuwa kusannya apa makama kita mah. Tembo gambar reba segina wanang kabeka alare dende di kamar gila yani serba sabun nala kagoi katan tunal ninge numangol siarne alare dende gaya kadam bekalangin tabulu gimapikir bulu mapandapat ko sapili salulo dari ini kanada alare dende gaya kadam bekalangin retandari ngikun masra mangagin nawaranga alare dende kata ko sandulonan pemanggulan mengajin awak wadah alare dende kita nermata susu seraulanan dosa barat tahu sandolonan alare dende aku pandang nusengko punir bata kapikir lampu alare dende sama ngajin awan kakak kena ku ya kapikir kena ku kapan dapat mengajin awan kakak muda serapat candangan ane dende sambusa pagi gilene mengajin awan kakak ataku sandolonan kita dende ada terus ane dende ada katawa goden di masalah na tungan rende toborona tunna tantone mangagin nawan ka atago sandolona ande rende ako pangigin nawan na mangagin nawan ka ande rende atago sandolona ande rende konde rende namba babu ko pamundok dalalaga pamumigin nawan ka bekon Sakebo mambe mangura bumegi nawan. Makesa manisa nanyani mungke una gaga ndo baguto. Panon? Nana. Tik.
Susu gawe mangura we bidyani. Tiang ba maga, kita benar-benar keraku baganga. Apa sing guni kita panjani watan angka. Masta maka pagayon to. Anana. Mapira uto kapita ulang kira mo siya agan. Mapagya tayo na magkapamanugang kumeto. Akin ako na. Ito, manang ito kasuoto. Muli ng kasuoto. Pali sana ko naman siya. Kapita ng kasagatan